This my elder brother na him get this belle. Na him make I no wan comot am. Na him give you belle? Yes. He's the father of your baby? Yes. That's why I said I want to remove this pregnancy. Okay, guys, it's your boy Chris. I'm crazy but not insane, and it's another day for another crazy wahala to settle. What's popping? Okay, but my left eye dey with this. Oga, you tall o. I dey with this young man. Abeg, wetin be your name? Napoleon. Napoleon, okay, Napoleon. I dey with Napoleon. Napoleon dey complain about him younger sister. He has been complaining about his younger sister that she ran out of the house. They are staying together, but she run come fast. I mean, no be like say I dey do the talk, abeg. I know I don't really have strength. I've been trying to solve a lot of things, problems today. So make him just do the talking. So Napoleon, abeg, just help me tell my audience the things wey carry you come my platform. Na my sister o. My sister, I dey for final year like this now. But Okay. Dem send my sister come school and she be dey come stay with me. Like she dey stay with you? She dey stay with me. Now say she dey stay with me, but later now, I come dey find out say my sister don get belle, and we no go fit keep that kind belle wey she just dey come start school. She dey 100 level. I mean, I dey final year. How my parents go carry feel if dem find out say my sister wey get belle? Dem send to come meet you. Wey dem send to come meet me. Make you take care of. Wey I take care of, wey dey with me now, say e don get belle. And I no fit dey for that blame. I no fit collect that shame. And I don try advise her say make she go comot the belle. She tell me say she no dey comot the belle. No, na even first first, that thing, that move was harsh now. You just rush go tell somebody. You see, like, the father of the pikin no dey. I no even know the father of the pikin sef. You no know the father of the pikin? She never even tell me. She never tell you. Yeah. As she just tell you about the thing, na you tell her say make she go comot the belle. Yes, na because we no fit keep that kind thing. Okay, continue. So as I dey disturb her for the thing now, later now, for the past 3 days now, I no come dey see her for house again. She no dey come house again sef, because I dey follow her talk that thing. I don text her for WhatsApp, call her sef, she no dey pick my call again. She no dey reply my message. Any number I carry try call her, she dey block am. If I text her, she dey block me on WhatsApp. So if I go ask her friends dem sef, her friends dem say she no dey. But I know say her friends na im dey hide am. Okay, you know say her friends dey hide am, but no way. And they dey hide am from me. And any number wey you take call her, she dey. She dey block am. But you know the complications for abortion now. You know this thing. How you get convince your younger sister to go do operation, to go remove belle? You know say e no dey good eh, but we no go fit just keep that thing now. She just start school, and she no go fit just leave school like that now. She just start school for 100 level now. But what if you know whether the father of the pikin dey ready to take care of the pikin? But this one, she no dey even gree tell me the father of the pikin sef. She no dey gree tell you father of the pikin. Yes. But you say as she just tell you about the pregnancy, now you tell her say make she comot. How she want to tell you about this thing, the father? You no give her chance. Actually, dey open to you now. She don dey see you as threat now. That move was harsh. You go calm down. You go talk to her, but you go try convince her. In fact, na the man sef, as a young man like you, you suppose find way convince her make she bring the boy come. As you talk to the boy man to man, maybe he for fit understand. Than for you to dey convince your younger sister, because the risks are too high. Let me not lie to you. I know, but na small girl. She just dey all those 19. Exactly. She's a small girl. What you do in the process? Something bad, God forbid, but something bad go happen to her. Wetin you wan go tell people? Wetin you wan tell your parents? That your same parents wey you dey fear to tell say their daughter get belle. Wetin you wan go tell them if something bad happen to her? I no dey pray for bad thing to happen o, but You no fit, you no just want make she keep the belle. I no wan just make she keep the belle. So because that reason, na she dey comot for house. You believe say na that reason wey make her comot for house. She no dey come house again like this. She no dey come. For how many days now? For the past 3 days now, she no dey come house. Omo, eh. I'm not going to blame your sister for this move though. She felt threatened by your action. You don dey go tell her say make she comot belle. She dey feel say okay, make you no go force her make her run. But regardless, she's still too young to dey outside like that with pregnancy. You don go still, you no even know the man sef. If not, if you don go the guy house, that make you for know the man, get to know am before you go. But look at you now. At this point now, if anything happen to that girl, she no dey house, you no go fit still explain to your parents. What if she go do that thing you tell her to do? You still no know. Na make I dey find am now. Na make you dey Na make I say make I come meet you so that you fit help me. That no problem o. We go find am. We fit find am make she, like, but I can't. I no go fit. I no dey in support of that girl aborting o. I no go. I no dey allow that kind thing for my platform first, first. Then second of all, I don't know how you want to do am. But have you told your parents? No, I've not told my parents. Because of the fear wey you dey fear, make dem no go blame you. Yes. Or how dem go take react, you no know. And regardless, no wahala. But we no go fit advise. I no dey go there make you go force her to comot belle o. Na because you say you dey find your sister. Yeah. I make I wan go do this thing for you. Me and my team go find we call her oga. No be say when that girl come now, you go drag her say make she go comot belle by force o. Dem no dey fight for my platform. We no dey like violence, and we no fit dey in support of anything. You know say that thing na murder. Pikin na you wan flush out, full grown pikin. Guys, you've heard the whole story. Let's see how this thing goes. We go find way call him sister when she come outside. Since say this one wey you say if she just hear your voice now, she feel so you no go talk to her now. We go talk to her. We go convince her to come outside. Make we know the reason. Make we just try talk to her. Make she come out. Move from there. Go if at all, if na to go meet your parents, talk to them, know the boy and all the rest. Do the normal thing, the basics, the important things. The important thing no be she remove that belle. She's too young for that. Even you dey talk am. Guys, just keep your fingers crossed. Let's see how the whole thing goes. Let's go there. Good afternoon. Yes, sir. Okay, you're the Esther. Esther, yes. Esther, my name is Lucky. I'm the one that talks to you on phone. Okay, the reason I called you, no be to, I'm not the one that actually wants to talk to you. And somebody saying he actually talk to you. So make I just call him. Yes, young man, abeg come outside. So Esther, where you been go hide since now? Eh, I don call your line tire. I dey even dey chat you on WhatsApp, say dey block one number. No dey even reply me again sef. Where you go hide since? I dey even go, dey go meet your friends. I say they tell me say no dey, but I know say na your friend place now you go hide. Where you go hide since? Brother, brother, I no dey comot this belle. I say I no dey comot am. You go comot am. You no go fit keep this kind thing. Wait, guy. Oh, you tell me say we no dey. Why you no be wetin carry us come here? Why you want? She no go fit keep this kind thing. Brother, I no dey comot, I no dey comot am. This kind thing. I be say I know say na you dey come say I for no even come out. Level. Why she go come keep this kind thing now? Oga, you chill, abeg. No be wetin carry us come. Esther, he's your elder brother, abi? Yes. And then you said you dey 100 level. Yes, sir. And you're pregnant. Yes. How many months? 2 months. You're 2 months pregnant. Yes. And you're just telling him. I just found out. You just found out. You've not told your parents. You have not told anybody. No. So you're ready to keep this baby? Yes. You're ready. Yes. You no go fit keep this kind belle now. Wetin I wan go tell mama and papa say you come my side, you come dey for my side now. You don come carry belle. I no dey comot am, brother. I no dey comot this belle. You check am now. She no go fit keep this kind thing now. Oga, when you come, I tell you say we no go fit force this girl to go comot belle. She's too young. The risk too high. I make me sef. I no wan make she keep this belle. She too small to collect belle like this. She's fit. I no dey comot am. But wait, this belle so, is the father ready to take care of this pikin? Is he ready for responsibility? I don't know. Which one be you no know again? I know, I know. But I no dey comot the belle. See wetin she dey talk. Wait o, this pregnancy so, you don tell the father of this pikin? Eh, they never tell you. This my elder brother, na him be the. Oga, why you dey attack the girl like that? I tell you say no violence for my platform. Allow the girl talk. Sorry. Allow, Oga, abeg, no dey do this kind thing. Esther, mo go. Go where? Make we go. Oga, relax. You were saying something. No, we go go solve am for house. We go go solve am for house. Esther. You know say you go solve, you where she be dey? Which one be you go solve am for house? You know say she dey before you. You come meet me. You know say you go solve am for house before you come meet me. Oga, allow me do my work. Now you come outside. Wetin you dey talk? This my elder brother, na him get this belle. Na him make I no wan comot am. Na him give you belle? Yes. He's the father of your baby? Yes. That's why I said I want to remove this pregnancy. Wait. And now your mind don sweet you now, as you don talk am. Wetin you do? Are you mad? Wait, how did everything happen? How did it happen? Wait, wetin sup? How? They don already do appendix operation before, and I no wan take that risk again. You don go through I don come get belle. Yes. That you don come get belle. Just recent, and I no wan comot this belle. I no wan, if I go now, I come go die for there by the process. No, God forbid. Wait, wait, so, na make I say I no wan comot the belle. Jesus, Jesus, Jesus. Wait, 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 so, Oga, everything you dey tell me na lie. When you dey come tell me say the Ayo, you no know the father of the baby. So all along, na you, how e take happen? Don't understand how una take start this. How this whole thing take start? I just dey normally, we dey see each other naked once in a while for the house. So that day I dey baff, na him come open the door. I come tell am say I no like that play o wey him do. Say I no like am. Say make him no try am again. He come tell me say he no go do am again. So we just dey one night like that. Him friends and him friends come play. As we play truth or dare game, all of us come drink drunk. That day now, we come do something. And before my eye clear, I come ask am say whether me and him do something. He say, eh, we do something. So from there, Me sef, I come dey like the thing. He come still meet me again. From there, we come dey do the thing, dey do the thing. I come find out say I get belle. I come tell am say I don get belle. He come dey force me say make I comot the belle. I say I no go comot this belle. I no dey comot this belle. Wetin wan go tell our parents now? We go tell them anything. You no think about that one before you dey go meet your sister? Are you stupid? Comot this belle. Normally na mistake na, sometimes e dey happen like that. Mistake wey happen over and over again. You fit count how many times una do this thing? I no fit even count am. We dey do am always, so I no fit count am. Hey, your younger sister, you no get girlfriend? I get now. You get, but your sister body still enter. Wetin go make you even get interest in your sister in the first place? Na mistake. Hey. I dey pick up for that, wetin go make you get interest? Say you no go understand. Since that day wey I see her, talk that thing. Okay. We pick up, tell me, kill me, una dey fuck me up o. Sorry. Wetin dey worry you? Wetin go make you dey interested in your sister in the first place? I no understand. Omo, na that day, wetin I see that day, na him come worry my head. So after Wetin you see? E get one day, I bin dey press and I bin wan use the toilet. So when I enter, I see her naked. So after that day, she don dey enter my eye. Jesus. Your younger sister, na dey enter your eye. Guy, you no go understand me. You even get mad, you even talk say you no go understand. Like, your younger sister enter your eye, e dey sweet you. You dey think about your younger sister, like, you see her, you dey turned on. No be say, sir, you see, this thing, just like say na spirit wey just come enter me. After that day, I swear, I no lie you. So spirit enter you every day, as una dey fire every day. As we don do the first I dey talk, you dey smile. No. 'Cause wetin you do now, e good. I dey talk, you dey smile. No be say I dey smile. This girl is not taking this. She no dey comot this belle o. Wetin you wan go tell our parents now? The thing wey, wetin you tell, you go tell them anything wey you wan tell them o. Tell them anything. We no go fit, guy, full am talk for me. Make I full am talk for you wey you dey. Oh, Jesus. When I see you, you dey look like somebody dey mature and somebody get sense. Look at you. You dey blame me too. After that day, I like her. You think God dey sweet me? E sweet me, e sweet you. See una two. The same mama, the same papa. Una no be siblings. We be siblings. Like, you no even shame. You sef, you no get boyfriend? I get. Hey, I don't even know wetin I wan talk for this one. See, let me just tell you the truth. Hey, no touch me. Calm down now. Na make me I come meet you say make you help me talk. Na wetin you come meet? When you come meet, na wetin you tell me be this? Wetin you tell me? You say you no know the father of the baby. I no know say, and she no even tell me. I no know say that thing go. I no know say another person na him give am. You are a very stupid person. For you to feel like say, see the way you wan still lie in front of the camera. You dey very sure say na you give this girl belle, make you dey convince her to comot this thing. You no know. Look at you. I'm a bark man. I dey talk, just dey gbang. Like, you wan just go, like, na make you dey seriously convince her. Your younger sister wey don go through appendix operation, wey you dey well aware of it, that you dey convince her make she go comot belle because na you don cause this abomination. Let me tell you something. Whether you like it or not, whether you want make she comot this belle or she no want, it definitely for my platform, nobody dey remove any belle. First, first. So anyhow wey you wan do this thing, one thing you must be sure of is that one thing you must know, I say you must tell your parents about this thing. I don't know how you wan do am. You see that fear wey you fit tell your parents say this your conversation something happen to her. Hey yo, or if you go tell your parents, shout for you. That same fear. So if something get try to comot this belle and something happen to her, you know say they go hold you responsible. But we no go fit still tell our parents. So you dey ginger say make this girl comot this belle. Let me tell you, first thing first, in my platform, let me make it clear. No, but I am not supporting any form of abomination. Nobody is doing abortion in my platform. What I'm telling you is that you will involve your parents in this. Whether you want to remove it or not, first of all, you must involve your parents. You don't fit do this without your parents' consent. Do you want to take off this pregnancy? No, I don't want to. You go comot am. Why you go talk? Stop that talk wey you talk. You no go talk this rubbish talk wey you talk. You go comot am. You still dey repeat this thing. You go comot am. Comot wetin na? She no go comot am na. When you be dey fire, you no know say e go happen. Guy, you know say sometimes mistake dey happen. And I don tell you before say. Una two, as I look una two, na you dey look like the younger brother to me sef. 'Cause you dey sound very stupid. I don't even know whether something like, I don't know. Guys, I don't know what to say to this people. If you have anything to say to them, please say it in comment box. 'Cause obviously, this guy wey dey here, na boy, no be man, na small pikin. He's not thinking straight. You sef, you allow your boy, you open leg for your elder brother, make him go and enjoy himself. The dance, the Mr. Akane, Mr. Akane, enjoy am. E dey sweet you, you wan smile. Guys, if there's anything you have to say to these people, please say to them, because I don't know what to tell them. With the little advice I can give to is, you must involve your parents. Any decision wey una wan take, when you involve your parents, any decision wey una take, that is no longer my problem. But you no go drag this girl, force this girl to go do abortion over me. I no go use my eyes see that kind thing. God forbid. How now?